Beras tangge kal nina ku Bandar Baru, sari nambah si nuan bulu. Beras tangge kal nina ku Bandar Baru, sari nambah si nuan bulu. Ras sentabi anak beru man kalimbubu, rikut nambah jari kami 10. Ras sentabi lebe kami man bandu kalimbubu, rikut nambah jari kami 10. Kalimbubu reh kami maba kampil, ate kami ngalaki dirindu. Nande Karo reh kami maba kampil, ate kami ngalaki kena. Sendah kula kari kami la tampil, adi la tampil la tanggung suina. Sendah kula kari kami la tampil, adi la tampil la tanggung getemna. Nande Karongku bere tiganna, sendah ula kal tersiang, sendah kula kari mambangun la tampil. Siwah siendeken ras-ras, kam kap Dibatangku, kam inganku tio-tio siendeken ras-ras. Kam kap Dibatangku, kam inganku tio-tio. Teguh-teguh aku, begiken petetengku, pernalem man bandu, kam pengarapenku. Kupuji Kam, Tuhan. Tempatkan. Kupuji Kam, Tuhan. Rende aku man bandu. Sabap seh ulina perbahanenndu bangku, ernalem man bandu, kam pengarapenku. Gelar ngadi-ngadi Tuhan, tetap kami ngataken bujur man bandu. I ja pe Tuhan, bekas lias atendu ras keleng atendu nandangi kami, maka seh pe jam ciger enda pe Tuhan, tetap ka kami itemanindu dum alu kejuah-juahen. Bapa kami si Surga, i jenda Tuhan, ate kami, ibahan kami me Tuhan, acara sungkem atau mindo izin man orang tua Tuhan kedua belah pihak, i ja pe Tuhan anak kekelengen kami, Bangun mergana ras Beru Barus Tuhan, si atena Tuhan guna melaksanaken kerna sura-surana guna manteki jabu si mbaru Tuhan. Iya, Mak. Pegang tangan maminya, nggak apa-apa. Bisa berdiri. Angkat bajunya kembali. Ya, pulang. Tengok. Oke, tengok sini. Tengok ke kamera. Ya, foto, foto. Senyum, senyum, senyum. Oke. Terus, masuk, masuk ini. Masuk ke kantong. Ya, tunggu ya. Ini kamera. Kamu terima. Pegang. Tengok ke kamera. Tengok ke sini. Tengok ke kamera. Iya. Pertama sini, kurang nengok sini, kurang nengok sini. Oke, satu. Dah. Lo. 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 Ya. Hidup AC itu. Baby. Oi. Ya, sabar ya. Man bandu rukun gereja, ras pandita, semua anak kami enda duana, guna ngaloken pasu-pasu i bas Dibata nari. Tek kami maka kam sebagai basa i bas dahin enda. Ikataken kami mejuah-juah man bandu kerina, janah tetap kami erpengarapen man Tuhan Yesus. Meriah ukur kami ndahiken dahin enda. E maka mari kam anak kami duana radu ras orang tua, Bage pe keluarga rikut pe ras perpulungen bengket ku bas rumah pertoton enda, gelah sibenaken kebaktin pemasu-masun enda. Riskawati beru Barus enda, ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si njadiken manusia, i bas gelar Jesus Kristus, si enggo ncidahken kekelengen man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpersadaken jabu kalak si erkiniteken. Penampat man bandu reh i bas Jawe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Erkiteken patuh kam ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu e, enggo ibersihkenndu dirindu seh maka lit i bas kam keleng ate si tuhu-tuhu, e maka sikeleng-kelengenlah kam alu bulat ukur. 1 Petrus 1 ayat 22. Mari si Perpulungen kundul kita kerina. Mehuli kap man kerina manusia. IberekenNa kap teman si man kelengen. E maka marilah sipuji Tuhanta si mbisa e, janah katakenlah bujur man baNa. Kam pengantin duana. Alu bulat ukur, kataken bujur man Tuhan, i tengah-tengah kalak bujur ras i bas perpulungenNa, sebab bujur kal perbahanen Tuhan man kami duana. O Tuhan, nggit itepatindu janjindu ras melias Kam man anak kekelengen kami enda duana. tua pengantin. Kal ukur kami, sebab anak-anak kami enggo irakutndu i bas keleng atendu, e maka pasu-pasulah anak kami. Gelah anak kami enda duana banci nggeluh i teruh perkuah atendu. Erkemalanlah man Tuhan e kap palas kegeluhen. Tuhanlah si masu-masu kam genduari nari seh rasa lalap, gelah idahndu kesangapen ras kemalemen ate kidekah geluhndu. Amin. Mari ras kita rendisi. Bas Dibata nari. ia bangun ras kekelengen kami Rizkawati Beru Barus. Kata Dibata si jadi palas khotbahta ibuat kami i bas kitab 2 Kronika. Kitab 2 Kronika, bindu 26, ibenaken kami kari i bas ayat 3 seh ayat 5. 2 Tawarik, 2 Tawarik 26, ayat 3 seh ayat 5. Ibacaken kami, tengetindu i bas Pustaka Si Badiandu sekalak-sekalak. Yosia jadi raja sanga umur 16 tahun, jenari merentah ia i Jerusalem lit dekahna 52 tahun. Nandena e me Jekoha i Jerusalem nari. Ngikutken kai si ibahan bapana, ilakokenna kai si ngena ate Tuhan. Kidekah Sakaria nggeluh, e me si ngajarken ia erkemalangen man Tuhan, isembahna Tuhan alu bulat ukurna, e maka ipasu-pasu Dibata ia. Enda me si jadi palas khotbahta i bas kesempaten enda. Mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Perpulungen ni Tuhan, tentuna meriah kita ras ngataken bujur kita. I bas kita naksiken kekelengenta Bangun mergana ras Beru Barus si enggo ngadap ku tengah-tengah rumah pertoton enda ngaloken pasu-pasu i bas ia majekken perjabunna si mbaru. Si pertama, kataken kami selamat lebe man kam orang tua Pakepar, si enggo naruhken anakndu enda duana. Tek kita enda peraten Dibata. Janah ertoto pe kami kam orang tua Pakepar. Tetap kam sehat-sehat, mejuah-juah kam. Tek pe kami bahwa kam orang tua Pakepar enggo mereken sada usihen kerna cara kita erkiniteken ras tutus kita erdibata. Tek kami si enda rupana. Bage pe kam man pengantin Jesaya Bangun ras Rizka Beru Barus. Selamat man kam duana i bas kam enggo jabuken bana. Tek kita maka kesehatianndu guna memasuki rumah tanggandu si mbaru labo, tapi i je lit campur tangan Dibata merancangken si mehuli ku tengah-tengah geluh. Jadi tek pe kami bahwa i bas kelanjutenna pe kari, kam jadi jabu si tuhu-tuhu muji gelar Dibata. Ya, man kam lebe Jesaya, sungkun kam lebe. Rizka enda cinta pertama ntah lang? Hah? Ya, kam Rizka? Jesaya enda cinta pertama ntah lang? Ya. Ntah lang pe, ntah ue pe, lanai bo jadi persoalen. Si paling penting pasangenta jadi cinta terakhir kita. Ini ia kuncina. Lang adi cinta pertama dah kam. Tah kam orang tua kami, perbapan ras pernanden jenda dah kam. Teman di rumah ntah labo cinta pertama ntah bage. Tapi kita percaya cinta terakhir kita. Jadi kita tidak melihat ke belakang, tapi kita berpengharapan melihat masa depan kita. Bagaimana kita sekali enda? Ertina, i bas Pustaka Si Badia enda ituriken sekalak raja, gelarna Usia, janah arah gambaren Kata Dibata enda teridah maka Usia sekalak pemimpin bangsa Israel si sukses. Si jadi perayakenta e maka keberhasilen i bas kegeluhenta. Semua orang pasti merindukan keberhasilan. Semua orang pasti mengejar keberhasilan dalam hidupnya. La lit ise pe nggit gagal. Mungkin saja bas pendahin, mungkin saja i bas pelayanen, mungkin saja pe i tengah-tengah keluarga, labo lit kalak nggit gagal e. Kerina kayak mengupayaken gelah kita ndatken keberhasilan i bas erbage-bage dampar. Itu yang menjadi tujuan hidup manusia terkadang. Em si jadi perayakenta bas kegeluhen. Saja tek kami bahwa keberhasilen labo banci reh bage-bage saja. Keberhasilen banci sidatken adi lit usahanta, lit perjuangenta. Jadi perjuangan bas kegeluhenta. Tidak ada satu pun kesuksesan datang begitu saja. Kerina kalak merinduken keberhasilen. Maka labo pernah sidah lit merek dakam. Adi kalak erbinaga, muka usaha, banna merekna toko gemar bangkrut. Jarang e. Rata kari dakam gelar toko e, gelar lancar jaya. Sukses selalu. Toko terberkati. Bage-bage si ban rusur pengarapenta si jadi gambaren uga totonta selama enda. Tentuna pe keberhasilen enda labo hanya terjeng i bas usaha saja, pendahin saja, tapi i tengah-tengah jabunta min kita ikut ngenanami kesuksesan. Termasuk membangun rumah tangga, termasuk membangun keluarga, ateta kita mengharapken keberhasilen, tapi kita pe harus nginget ada usaha, ada perjuangan, ada ketekunan yang luar biasa yang harus kita berikan agar kesuksesan itu boleh kita dapatkan. Diberu, enggo ka ia erjabu, enggo ka bengket ia ku bas rumah tanggana si mbaru, guapa pe dakam reh jilena ia pagi. Oh, pasti e. Adi perbapaan dakam, ntah nai uga dagingta, ntah bagi tempa la terurus. Kenca kita erjabu dakam, lo ka pernah idah kami kalak reh kertangna. Semakin necis, semakin ganteng, semakin sehat kin daging kulana. La kin bagi akapndu, pasti kita reh jilena, perban nggo lit kalak si ngkelengi kita. Pasti reh jilena, makana salah sada indikator keberhasilen bas rumah tangga. Teridah kin suami dan istri perbulangen ras ndarena dakam reh jilena. Maka adi kutatap kam kerina nande kami jenda dakam, ih, termasuk berhasil bapa kami enda si jenda. Kam pe bage kam bapa kami enda dakam, la terbayangken kami uga kam waktu kam nguda. Dakam, ntah rusur ka kita lupa ersuri pe, tiap berkat kulakon-lakon e pe dah lupa kita ersuri, lupa ka kita ridi. Sekali enda, enggo ka kita sikap, enggo ka, enggo tertata penampilenta. Bage ninta enda indikator keberhasilen jabunta, rumah tangga. Adi semakin semeraut gualah ninta enda kam. Adi makin semeraut kita baik secara penampilan, baik secara kebersihan, bage pe ketutusenta ku gereja. Nang Gambar Malem mergana, idah kami kam manis, idah kami kam ganteng, bagi kami kam kalakna persabar kal, ih, luar biasa. Pekerja keras. Kenca kam jumpa ras nande Karo, dakam. Ya, pasti makin luar biasa. Pasti makin luar biasa. Bage me ia, kam pe bage kam. Kekelengen kami, beru Karo. Idah kami kam mejile. Labo erkiteken kami salon e, ya. Memang mejile kin kam, tanpa bermakeup idah kami kam mejile. Kenca kam enggo erjabu jumpa ras Mama Nangin. Nah, kam, reh jilena kam pagi tek kami. Tapi adi berjut kam lalap, ringut lalap ayondu, kurangi kinijilenndu. La ka kita ngasup bersyukur katawari pe. La ka ngasup kita sikeleng-kelengen ras pasangenta katawari pe, banci kari reh ringutna ayonta. Bage ia. Kam Jesaya ras Rizka. Genduari kam mejile ras gandeng. Tapi kan bas wari si pepagi dah kam, ergantengna kam, bersihna, semakin necis. Bage. Indikator keberhasilan. Hidup harus semakin lebih baik. Karena kam sudah punya teman yang menjadi penolong. Kam sudah punya teman yang bisa membangun iman percaya kepada Tuhan. Oke, iya. Jadi, dung kam kari ipasu-pasu enda, japa pe kam kari ke gereja dah kam. Tutus kam ke gereja. Tutus kam erkiniteken. Tutus kam ertoto. Bage me indikator keberhasilan di tengah-tengah. Jadi, tengah-tengah rumah tangga. Ula kari akapndu, enggo rajin aku ertoto, enggo rajin aku megiken kata Dibata, adi la pakendu dah kam, la kam berhikmat, la kam pentar, banci kang kari kam la siangkan ras teman geluh. Em pentingna maksud kami. E maka, adi secara penampilan bagemlah erjilena kam kari. Adi secara pendahin dah kam, semakin bertanggung jawab, semakin tutus, semakin bertekun i bas kerina dahin-dahin, semakin bekerja keras. Bage kin biakna sekalak perbapan adi kam kari, Jesaya enggo jadi perbapan, ntah pe jadi perbulangen. Harus jadi pekerja keras. Gelah hasilna pe banci inanamindu. Memang dah kam, pemere kalak ntabeh nge, tapi lebih lit nanamna, lebih ntabeh siakap adi hasil kerja kerasta em si inanami kita. Janahna kita ngataken bujur man Tuhan, ih, luar biasa. Luar biasa hasil, luar biasa nanamna. Maka kami dah kam pernah ka ngidah kami nai lit motor, enggo ka mejin pe, tahun lama. Bodina pe enggo ka meluak-uak. Enggo ka raten bagem kira-kira, tapi banna merekna je, jelek-jelek punya sendiri, nina. Nah kam, bangga dia atas hasil kerja kerasnya. Lit ka deba idah kami, arah Kabanjahe enda ya. Arah Kabanjahe. Perban rubat anak ras bapa perkara tading-tadingen. Ban anakna ndai merek bas motorna. Ngeri dah kam. Banna je merek motorna, pemere bulang denga nge kerina nina. La kin ngeri akapndu e. Em si idah kalak maksud kami. Ketika kita mau bekerja keras, kita bangga. Puas, kita bersyukur. Bage me kira-kira man kam Jesaya, iteh kami dah kam, kam bolak-balik rusur e dah kam. Pekanbaru, ku Asahan. Tapi kami percaya, jerih payahndu, perjuangenndu, usahandu, i bas tutusna kam erdahin, pasu-pasu Tuhan luar biasa kari ku tengah-tengah geluhndu. Bage me kira-kira. Keberhasilan usia, nah kam, selanjutna, iikutkenna kai si ibahan bapana. Janah isuratkenna ka ndai kerna nandena Jekoha arah Jerusalem nari kutana. Isuratken berarti Pustaka Si Badia, Alkitab menganggap penting untuk menulis siapa ibu dari Usia. Siapa ibunya? Si pasti nandena sekalak si erkiniteken, seorang yang percaya kepada Tuhan, seorang yang begitu takut dengan Tuhan, seorang yang begitu mau belajar akan firman Tuhan. Kam Rizka, ingetndu ya, ula kari la ingetndu. Jadi sungkun kalak pe kam kari, kai sange bahan khotbah pandita. Waktu kam pasu-pasu, mis katakenndu, 2 Kronika 3. 2 Kronika 26 ayat 3 seh ayat 5. Bage nindu miskin bage. Langa kam adi bapanta enda ras nandeta enda, isungkun igenna denga. Ngamburi kekurangan pasangenta, bage pe pekena-kenandu. Ula kari teh kalak kekurangan pasangenta arah kita, arah status Facebookta, arah status WA-nta. Kam nande kami, lo lit kam bage. Eteh kalak kelemahen perbulangenndu arah status Facebookndu e, status WA-ndu e, bage. Kam pe bapa kami, ula sempat eteh kalak kelemahen pasangenta i rumah arah dirinta. Kita ka ngatakenca man kalak si deban. Ula, bertobat kita, lit kita bagi denga dengan bertobatlah kita. Ya. Tugasta, ya. Kita tutupi dan kita perbaiki. Oke, ya, ya. Tuhan Dibata si kundul i bas kursi kinirajan sorga, isehken kami bujur man bandu, katandu enggo seh man kami, i ja kami erlajar kerna sosok Yosia, sekalak orang muda si enggo jadi pemimpin, si enggo jadi raja i tengah-tengah bangsa si mbelin, tapi tetap Tuhan, iusihna perbahanen bapana, iusihna perbahanen nandena si mehuli, si banci membangun karakterna. Bage pe kami, Tuhan, tetap kami nggit bagi kai si ilakoken Yosia, erkemalangen man Tuhan, isembahna Dibata alu ulat ukur. Maka pasu-pasu Tuhan tetap malem ku tengah-tengah geluhna. Enda me sembah ras toto kami, Tuhan, reh kami bas gelar Anak Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus, Ia tubuh i kursi nari, si soh ia, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, ngusur ku doni mate, nari ku surga, terpulung arah Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari Ia si ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jenari sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinitekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kita kerina kundul. isadaken Dibata, la banci isirangken manusia. Bage kap kata Dibata kempak si dilaki. Kam si dilaki, atendu keleng man ndeharandu, bali ras ate Kristus keleng man perpulungen, dingen iberekenNa badanNa kerna ia. Si keleng atena ndeharana, keleng atena badanna jine. Ola merawa-rawa kempaksa, pertemanilah ia, bereken man bana cukup kemulian, bagi man teman si ngaloken tading-tadingen kegeluhen si rasa lala. Bage kap kata Dibata kempak kam si diberu. Kam si diberu, ikutkenlah kata perbulangenndu, sebab perbulangen nge pengulu ndehara, bali ras Kristus takal perpulungen. Tegel ukurndu, mehangke, pekena-kena jabundu, pemetikndu sebo arah darat, bagi ngayamken buk, make barang emas, ruisken uis mejile, tapi manusia si ni bas ate pemetikna si la ermasap-masap, e me kap ate lemah dingen ukur saber, si meherga i bas pengakap Dibata ras manusia. Tole bage ipedahken Dibata man bandu duana. Ersadalah ukurndu i bas mesayang, i bas keleng ate, bagi si ersenina, i bas mekuah ate ras meteruk ate. Ola subuki si jahat alu si jahat, ola subuki kata penaling alu kata penaling, tapi pasu-pasulah. Sebab kerna si e me kam idilo, gelah tuah jadi sikerajangenndu. Terlebih tambahi ku kerina e ate keleng, e me kap pengerakut kesertan. Dame ni Kristus erkuasalah i bas atendu, janah ntah kai gia ibahan kam, alu kata, alu perbahanen, bahan e kerina i bas gelar Tuhan Jesus, gelah Ia ngerajai atendu ras pendahinndu pe. Dage enggo ibegi kam kata Dibata kerna lagu langkah perjabun. E maka genduari, mari kam sijemaken tan, janah belaskenlah padan perjabunndu. Aku Jesaya Bangun, muat kam, si Rizka Barus, Rizkawati Barus, jadi ndeharaku, janah aku erpadan tetap ngaloken kam, subuk i bas paksa sakit ntah pe sehat, subuk i bas paksa susah ntah pe senang, subuk i bas paksa ceda ate, bage pe meriah ukur. Janah aku erpadan tetap jaga kebadian perjabunta, seh Dibata sirangken kita alu kematen. Aku Rizkawati Beru Barus, muat kam Jesaya Bangun, jadi perbulangenku, janah aku erpadan tetap ngaloken kam, subuk i bas paksa susah ntah pe senang, subuk i bas paksa sehat ntah pe sakit, subuk i bas paksa ceda ate bage pe meriah ukur, janah aku tetap jaga kebadian perjabunta, seh Dibata nyerahken. Dage ercipu kam duana, janah alokenlah pemasu-masun i bas Dibata nari. Janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Pasu Tuhan Dibatandu. Ipasu-pasu Tuhan Dibatandu si ndeken ras-ras. Ipasu-pasu Tuhan Dibatandu. O kam si eng, o kam si tersadar. Bahanlah Tuhan Yesus man temenndu, rasu-rasu ras si mehulisa. Rizkawati beru Barus, si enggo ngaloken pasu-pasu i bas kam nari, erkelang-kelangken kemahenndu panditandu Tuhan. I bas kesempaten enda pe, ertoto kami, gelah jabu enda jadi jabu si erkemalangen man Tuhan, jadi jabu si ipasu-pasundu, janah jadi jabu si idemi alu kedamen, keriahen ukur, bage pe kejuah-juahen. Berekenndu kuasa Kesah Si Badia, berekenndu kepentaren man kekelengen kami enda, i bas ia ndalanken tugas tanggung jawabna i tengah-tengah jabu si mbaru enda, Tuhan. Tamaken cincin perjabunta enda ku jari manisndu, mulai gundari impal pe aku mpunana, janah ia, janah aku gelah mpunana. Enda, mulai gundari impal pe aku mpunana, janah aku ia mpunana. Ras kemalemen ate, erpalasken kinitekenndu man bana, gelah erkiteken gegeh kuasa Kesah Si Badia, ertambahndu pengarapenndu man bana. Amin. Adi sekolah, tutus ate sekolah. Adi ku juma, tutus ate ku juma. Adi erdahin, tutus ate erdahin. Adi erjabu, ula min main-main. Adi si sekolah, seh pagi sura-surandu. Kam si ku juma, mbuah pagi nisuandu. baru erjabu, jumpa bulan matawari. Enda pertoton kami, enda pengarapen kami, meruah-ruah si regi-regi, mejuah-juah kam kerina si megi-megi. Adi sekolah, tutus ate sekolah. Adi ku juma, tutus ate ku juma. Ia, e man bandu kalimbubu kita Perbadan mergana, rikut kam si lepas perinciken, la ketadingi si ngalo penungkun, la kam kerina di tempat, kerna ngalo-ngalo bere-berendu, tapi kempundu permen kami, Perbadan mergana. Ia, e me banci sibenaken alu mantar-antar. Ia, e me banci sibenaken. Iya, aku ini adalah suci, Bapa. Iya, terus mundur kita sekali lagi. Terus lagi, terus, terus, maju terus. Iya, terus maju, terus sining nari. Hei, man bandu orang tua Barus mergana, hei, tetap kam ras samping permen kami. Ari negara. Terus putar, putar terus. Putar mulih kam arah pudi penganten. Kerinana kam ngarak kam si ngalo bere-bere. Ah, la ndeki bere-berendu tapi kempundu. Ia ma, kerina kam sukut Barus mergana. Bage pe perninin ciken, la ketadingen si ngalo perkempun. Kan itu saja si la ndeki bere-berendu kempundu. Ma bage dage, Pal. Ada kam adi ning kami anak beru Tambar Malem terjang sukut saja. Oh, bage. Jam tanggo jam 10. Oh, iya. Gua nindu sukut Karo mergana, enggau? Enggau. Iya, sukut Tambar Malem. E kam kalimbubu kami Tambar Malem mergana. E si orang tua si pejabuken anak lebe. Iya, impal. La ndeki kerna permen kami, anakndu. Iya, kerina kam sukut Tambar Malem. Baik kam sepemeren, separibanen, sepengalon tukur, rikut mami ras turangku kam kerina. Ula kam lis tading-tading. Ai dung la ndekindu, putar terus ke mulih kam ku jabundu. Putar terus, mulih kam ku jabundu. Iya, bage-bage kalimbubu kami Tambar Malem mergana. Rikut kam si ngalo lumbas perinciken. E ngapit kam si ngalo perkempun. E kerna nggo la ndeki beberendu kempundu. E kerjang sukut ncaturken kami. Bas panggung i je kam ersemekah. E kerna nggo la ndeki beberendu tah kempundu. Sibar-sibar bage ncaturken kami kerna gendang enda. E atur kerna bukuna Ketaren mergana kerna gendang engkap ngarak. Ayo, ini undanglah.